Leañez y Compañía Anónima ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas y famia cu ta sintonisando nos avenochi. Avenochi televidente nos ta bay tin pa bo un ekipo campeon pasobra cu Ta tur kaminda nos hendenan ta sigui pidi mi Lupe bin ku topikonan ku nos por haña moda di diskutí riba dje tantu na kas, na trabou komo den nos gremio di amistatnan. Ta p'esei awe nos a bini nos ta bini ku un tema ku mi tin sigur ku hopi hende lo tin kaber ku e tema aki. Anto e ta titulá Si suegronan mester opiná den un relashon. Ta p'esei mi ker a presentá bo di forma inmediato mi invitadonan di honor kendenan ta kompañando mi awenochi. Ta honorá mi un bia mas ku su presensia mi yu muhé Christy Corasol, konosido kantante i artista di nos lokal i bo un mucha muhé Tur afó. Christy, bo nochi, bon bini un komo bia mas. Bo nochi, Lupe. Danki pa oportunidat un bia mas den bo programa, De Frente ku Lupe. Exacto, e honor ta di mi, no? I banda di Christy, nos tin un amiga ku ta subrino di mi ex director, ke en paz descanse, señor Pacheco Domacassé, I awe mi ta sinti mi como si fuera cu algo di Pacheco ta hunto cu mi, no? Ta trata di Lisa Haseth Domacassé. Lisa ta un entrepreneur, e ta un holistic spiritual coach ya pa mas cu dies aña caba pa tur hende di tur edad y casa pa 28 aña caba di cual 31 aña caba conociendo su esposo, no, no Lisa? Corecto. Bon nochi, bon bini hunto cu Bon nochi, nos. con bai Lupe? Danki pa honra mi cu E invitashon aki e ta sublime. Obviamente mi ta bisa e Ban honor p'e. ta di mi, no? Anto mi ke probecha pa manda un fuerte saludo pa bo mama, Doña Rosita, mi amiga bella, Dios me la bendiga, ah. Ok, cuídense, la quiero mucho. Y banda di mi tin di di Lisa, Otro yu di mi, no, ku mi ta kana kuné, nan ta bisa bo tin e manera bo yabero pegá na bo. Ta trata di Encho, Encho Enrique, konosido aktor i ko-protagonista di e programa Kuarentena Humorístiko. Encho, mi yuchi, konta bo nochi. Bo nochi, bo nochi Lupe, bo nochi na televidentenan. Nos ta awe pa basha te kona bo, ke men Sí. Basha e hamber, basha mokudo, basha tur kua bo. Sí. Bo ta kere bo por kontra nan dos, Encho? Sí. Realidad bo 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 por cu tur oferta realidad bo por cu tur cos ke men di e ta bira moeilijk pa mi no. Depende con su realidad ke ta biba den. Nan a cuminsa caba ta e guerra de los sexos nos tin avenochi cu nan no. Awor Lencho nos ta wak kita bay pasa. Y banda di Encho nos tin tambe otro gran amigo kende ta sobrino tambe di mi gran amiga tambe ke en paz descanse señora Diana Lebacs Domacassé. Ta trata di Maurits Today, manera nos ta yam'el cariñosamente Papito, cu ta nace na Corsou y biba na Hulanda of e ta biba meimei di tur dos paisnan y a hiba opleiding di grafische techniek y despues a bay militaire dienst pa despues casi henter su carriera traha como entrepreneur den varios branch y awor aki ta traha den security hospitality na Amsterdam. Papito, bon nochi, bon bini hunto cu nos pa prome bia, no? Si, prome bia, Lupe. Masha danki mes pa e invitacion. Anto, ya, mi ta curioso con e show aki ta bay. A ber, tene ki ta dos hende homber contra dos hende muhe. Bo ya, mi tin un hende strong banda mi aki, Ta cla. ke men, bo sa, nos ta on. Nan di nan dos ta Pisces, ke bo bon si tene miedo di e piscana, pasobra e piscana ta un cabeza ariba, un cabeza abou. Awel, nos tin anzue, reda yen cu bo men. Nan no ta scapa. Mi ta spera. Nan ta scapa. Paso ta jump nos ta jump. Anto e anzue. Ni e red un pugar. Bo tende no Encho ke mi a prepara bo. Abel manera mi a bisa kaba nos tema djawe nochi ta titula Suegronan mester opiná den un relashon? Mi ta bay pasa ora ke prome pregunta laga mi kuminsá ku Christy no ya ku mi tin bo banda di mi no. Kon mester ta e relashon di un persona ku su suegronan bo ta pensa? Bon pa ami e relashon den Abo ku bo suegranan semper mester ta bon. Fe ora bo disidí ku bo ta uni ku e hòmber òf e hòmber disidí ku e ta uni ku e muhé, E relashon komo, kon ta bisa, mester krea un bon band i komo famia e mester ta bira un band dushi paso e dos famianan a uni. Dus e ora pa ami e relashon mester ta bon, e mester ta dushi. Sí. Sí. Mester a konosé suegronan bon promé ku pidi pa kasa ku e yu? Laga mi bisa asina aki. Mi mester a konosé Mi suegronan bon, um, sí, pero m'a drenta den e laman ei sin niun experiencia, anto di cual cu m'a era hoga. Anto e ora mi ta bisa, e band mester t'ei, pero e no ta existi. Den caso di cu cuanto aña ba casa mi masa? Ma ma casa cu 21 aña. Ya. Ki mi a casa Boso tin 28 relativamente aña, no, hunto, no? Ma casa relativamente yong. Juist. Mi tin 28 aña casá, 31 aña ke Bos- mesun pareha. Anto esey ta haci cu eigenlijk nos band um, a crece bira mas fuerte door di tambe e obstaculonan cu ta tin meimei. Ku ken? Ku suegranan? Pa suegra ku suegro. Abel, despues mi ke bon tin bon ta bon tin problema di konta nos algu e Nos over. ta, bo sa ta tende un pida Abel, no. anekdotanan ku ta hopi. Importante. Importante pa bo sa por komprondé henter e aspekto ku a forma tambe mi karakter. Ok, Pasobra esei tambe a forma karakter. Mi ta bini riba dje pa bo mas un Yes. rato. Awor Ancho, bo ta haña ku bo pareha mester ta diariamente den kontakto ku bo suegronan i konta nan tur kos ku ta pasando den boso kas òf matrimonio? No, no. E tur konta so ora tin aktividat na kas, pa nan por pasa un ratu, anto puntra nan kon ta ku nan salú. For de rest den mi kuné su asuntu, suegro ku suegro mester sa ki ta pasando. Sí. Ok? Ke men ta bel mama, bel tata punta kon ta ke salú, kon ta e banda. Ey, nos tin un grill na kas, bin bin dal kome, ke men di asina. Pasobra di kon mi ta bisa bo Lupe, pasobra ora bo bai konta suegro ku suegra no, ku ki mas, ora ki hasi meya kama hinta, òf mas rous bo, mas hundra bo, nan ta bai un rabia òf un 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 sintimentu kontra di mi, anto mañan Dios ke nan ta mira bo, bo ta keda ku mi tòg. Ke men di, no bai hiba e mensahe malu serka nan. Hiba e mensahe bon, anto laga e malu den kas pa nos. Pa boso dos. Pa nos dos, Pa sí. soportá bosan dos a zundra otro pleita, bringa, tur sort di Sí, kos, paso despues ki ta bos nan pasa, pordoná e otro. e e ta momento ne tando, paso aki ta pasa, mi ku bo ta diskutí rabia, rararara, mi a papia un koko por ta mi mester a papia un momento, el a duel bo, abo bo ey bo me bel bo mama bis'é. Bo mama ta minan kon ku bai bin, tur mama stima nan yu, ke ta bisa bo hòmber, a bisa bo leu mai hòmber. Pasobra e tambe ta manda mas energia malu, shusha bo mente, brainwash bo mente ku sa kon e kominsá bai asina. Bisa mama ku tata so ora nos tin aktividat na kas, manda e bon notisia, ya nan tambe ora nan yama bo ta bon notisia nan ta manda. Bo sa kiko mi mama tabata bisa semper? Ora bosnan ta pasa dushi, boso yama i bisa mi, Lucia, bin tuma un tiki. Awe awor aki, ke en pas descanse mi mama. Un boneriano bers mi mama ta ta na lenga. E di, boso yama i bisa mi bin tuma un tiki. Anto bo kos ta malu, boso yama mi, laga mi keda afó. No? Tòg? Abo tambe ki bo ta pensa di esei? Den mesun pregunta ku mi a hasi. Ya, eigenlijk mi ta eens ku Encho, total. Paso e matrimonio ku bo tin ku bo partner ta Entre di bosan dos, di nos dos. Anto di mes e mama ku tata di e e hendenan, si, por duna advis, pero te nan. Anto despues nan tin ku laga e e hendenan mes hasi nan kos. Anto ya nos tin den pasado tradishonel nos ta bai den E kos bo tin ku bai tuma man, Pidimento di man ku ta pidimento di man ke konai, pero awendia ya nos tin nos ta bibando den otro maskapei, tur kos ta lihé, nos ta bibando otro, tur Oke, nan ta kos di pidi man, pasado. Ancho, nan ta pidi pia. Sí, pidi pia nan. Nan ta pidi man, oke ta pia ta pidi. Ta pia ta pidi. Anto ora pidi pia ki ta pasa, Ancho? E pia ta kohe pia no. Bo ta pidi pia fuera pidi pia mama sa kaba kua pasa kaba ke mei. That's it. Ke mayoria bia wòki ora bo bai sera konosí mama òf tata mester sa ku a tene pia kaba. Ke mei ta bin pidi men pa bisa so ku a tene pia. Pa bo mira ta ken a tene pia. Oe meni. E kos ta bai as simple like that. El a update no. Exacto. El a update den sentido ku antes mane mi opa nan ta bisa mi ku temporada nan ta bai frei. Mama ku tata ruman tur e ta sinta den sala. Sí. Abo ta sinta ei, e ta sinta ei. Awor aki mano, pakiko? Awor aki mama e ta puna pa e gai ta bia wenda. Tin dos dia si mira e gai. Pasobra dikon e gai ta bin ku e McDonald, e ice cream. E ta bin ku e cosa, e gai ta pasa papa doko pret na ka. E me ta puntra, mi mira e muchon, mi mira we, pleita bo santa, e me ta puntra. Sí. Bueno, antes no, antes ta un bia pa siman, te ota un bia pa luna ku e por tuma lugá. Sí. Ta asina ma frei, Enzo. Mi ta komprendé, ta p'esei si boso a update, update pa boso yunan, no bin Nos a pa. update kaba, nos a haña henter un trayekto. Ami si a wòrdu pidí ègt style di ántes. Sí. A hinka rudia mi dilanti, a invitá Leuk, leuk. nan Sí. mayornan Lief, bin no? kas. Leuk. Lief, no Mi lief. mayornan tambe A verrast mi pasobra mi no tabata sa di nada. Sí. Nos tin un komementu mañan. Mi di ok, bon, nechi. Komementu, no ku ora ku meneer a kana yega ku mama ku tata, anto ora ku mi mama a yega kai sinta ku el a sera konosí, nan di, Bon yu, oh Noel kon ta? Mi di para ketu, ta ki ta pasando aki? Nos konosé otro. Aha, nan ta konosé bo tata. Nan tabata konosé otro kaba. Imaginá bo. Pasobra nos historia ta un historia masha partikular. Nos ansestronan, ku ta opanan, tabata rival di otro. Anto ku e rivalidat ei, ya, mucha muhé ta fresku, mucha muhé a bin frei nèt e mucha hòmber Ken ta tin mag di frei? Imagina bo. Anto ya. Ei Mi na e mama cosa di cu. cu mi, Yo no quiero ningun hombre que tenga un zarcillo, un arete en el orido. Mi di cu ne. Latino, latino mama ta. Mi mama tin un historia masha particular. E ta frances, cria na un un scol di soeur, un convento. El a biba Venezuela. Ke mi mama ta rasa ku tres leche. Un dulce de tres leche. Sí, ke mi mama ta dulce de Ey, nan ta tres bende, nan ta bende e bolo di dulce de tres leche masha dushi mes na Luna Park, bo tende pa bo sa. Ta de, ta de bolo e, e tres leche ku Encho ta papia di dje. E bolo, no, Christy? Sí, ta e bolo. Awor aki no koe no. No? Sí, pero aunke ku e mester bin bek si den sentido di kon, paso Abo komo mayor semper bo ke sa ku ken bo yu ta anda, no? Korekto. Ke men di ami ta haña ku no e e sistema di ban sinta ku pero tòg pa bo sa e e gai òf e frou su background ken su enan ta, di unda e ta bini. Ke men di tòg tòg ami ta haña ku tin mayor ta hasié ta hopi bon. Ke men di manera bo lanta bo tambe ta bin lanta bo yunan. I esunnan ku no ta hasié Pa pa kuminsá hasié, bo sa kon pa ya bo sa ki bo ki ki bo yu ta den dje no. Pasobra supongamos bo ta un hende balanta di un bon famia, bo sa kon nunka ta tin problema anto e yu a gusta nèt e e chabalitu ku por ta den su famia semper ta tin were were ki brigirishi, dam toevallig un kos a bai robes a tin mucha den korant. Bo sa kon anto e ta keda laf pa bo famia no e enton nan e famia nan por bira mal di duele di berguensa. Exactamente. Mo No, eh. no, pero e pare di bai na rudia Christy, mi ta sa tur e cos e ta nechi. Si, si. Awor cu bo bisa un chon mi sa bai na rudia mira ke ta drei mira bo otra Drei bota. mira Ta bo flip manera el a flip mandele Si. Monte Cristo, un cos ta pasando cune. Lego ma esei, awor ke bira manera un trend tambe ku ora bo wak riba rednan sosial ta e hende muhe ta hinka rudia pa hende homber, dus bo ta keda manera. Ah si? Oké. No, no mester hasi tantu druk paso Sí. ta kos normal e ta. Sí. Dikon ta Ke kos men normal? bida bira bida bira masha dia fifty fifty. Den El a sentido kambia. no dikon nos e nòmber den Garodia bosan tampoko pon in Garodia ke ta te ta komo Wak, bo tin ku mira el así, Encho. Sí, Wak. tòg. No, wak, wak, wak. Eigenlijk bo tin ku mira el asina aki, sí. Hende hòmber, wak, hende muhé semper tin e deseo pa kasa. E ta biba, e ta, e ta, e ta kana ku e deseo pa kasa semper. Manera ami a seki hopi deseo di kasa mi tin. Así, no, wa, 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 rato, rato. A, ami ta su Lupe. manager ku mi por kuminsá apliká a traves di famia mi ta di skohe e pia Eso di esun ku ta, sea, ku Lupe ta ta por, por skohe. tuma mi yu muhé, no? O tòg, ah? Sí. Aha. Awèl, wak, kiko ta sosodé? Un hende muhé fásilmente ke disidí ke ta kasa pasobra si e deseo ta biba den nos. Pero un hende hòmber, hopi hende hòmber no tin e deseo ei. Anto kiko ta sosodé? Ku un hende hòmber, e momentu ku el a disidí ku e ta kasa, ku e ta bai pidi bo pa kasa, pasobra e ta sigur di lokual ku e ke, el a disidí ku he pa e muhé aki mi ke. E ta dal e stap pero pa pidi e muhé pa kasa. Ora bo bai wak riba e videonan, hopi riba e hopi dje e hende muhénan riba e videonan aña no. Pero atrobe, nos ta papiando den sentido, nos ta di ben binti bintitres awoki. Wak, e kasamentu hopi bia, un ta kasa nos no ke kasa. E miedu di divorsiá nos tin. Pasobra awoki e divorsiamentu ta mas karu ke kasamentu. Pero awor Anto, boso ma e yunan. Pero awor boso no tin ku hasi kos e ora pa bin divorsio. Wak, pasobra awoki boso mecha ta kòrtiku kòrtiku. Boso mecha ta kòrtiku kòrtiku. Pa No, e no evitá. ta kòrtiku, wak. E e e e esensia ta esaki. Dos hende ta kasa pa un rason. Pa Sigur ki ku si. rason e ta? Pa stima otro. Exactamente. Pa crea un famia. Exactamente. Pa sostene otro. Pa drenta den un boto caminda cu ta e homber tin cu hiba e timon. Sí. Anto e muhe tin cu yuda sostene Sí. e homber pa bay dilanti hunto. Bon, awor mi ta cu e facil. Nos ta frei otro, eh. Nos ta frei otro. Mi a yega cas, mi a kita mi sapato, mi caso. Freimentu? Amo dushi, ma kabe limpa bo ku e e kasonnan, ke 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 sapatunan bia ki djis pone nan akinan. Bo el a bira e me a bira ku e nan buta. Ora nos kasa, mande mi kita sa e e kone bo ta laga den bo. Pasobra na kai bo mama bo ta hasié. Mande bo kasa. Manera bo kasa tu Mas kos ta drap kambia. ta bon, mas drap sintá na televishon no mas frei nos ta frei. Ma bira asi puf. Sa ku gas. Ay no pa atrobe. Ay no bon ta leuk, bon ta leuk, bon ta leuk. Awor tende. Kasá, bo ta hasi buf. Sí! Ke muhé shushi na e for bon ta hasi ami ta bo pe. Ami ta bo pe awe. Tu kos ta kambia. Sí! No, no. Papito, pero abo ta di akuerdo ku loke Encho ta bisa? Ya. Papito keda meimei awor. Bisa mi rápido so mi ta break. Ah, mi ta duna tur rason, tur rason ku tin. Abel, bon, abel, wanta na kachete loke ku bo ke bisa Encho, nos a pasa un rat un break, televidente un djis nos ta bek ku mas interesante tema djawe nochi si suegronan mester opiná di un relashon. Nos ta bini bek un djis. Kòrsou su lider nobo, Gilbert Ricardo, un lider firme, pará den su sapatu, ku a demostrá i proba sin sinta riba e stul a hasi kosnan grandi pa Kòrsou. Kapasidat, firmesa, liderazgo, vishon i determinashon pa logra. El a drenta den polítika pa abo ta mihó. Ban sostené, ban vota p'e. Kòrsou su speransa, Gilbert Ricardo. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Onche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chill serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinkonero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenet i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, p'esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe diesdos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Suegronan mester opiná di un relashon. Den e segmento pasá nos a laga señora Lisa tabata bai bisa nos un komentario di loke ku Encho papia. Lisa, Encho ku Papito. Encho, for di ora ku un muhé kambia no, ta sirkunstansia hasié kambia. No ta bèrdat. Anto hende muhé eigenlijk no ta kambia. Si nan ta stima e hòmber i bo ta bai all for all p'e hende ku bo a haña, bo no tin mag di kambia. Lisa, nos ta frei otro, mi ta bisa bo, mi ta hamber, mi gana di kome algu. Ke men, ma mira bo drecha, un galiña stobá awoi, bo ta hasi rap bira hasi un webo, bo a drecha e freimentu. Asina casa, homber dushi mi ta tende te koko bo a kusta esei bo ta kome, oh bo mebe drecha bo kos. Ke meni atrobe ora casa bo ta sinti bo ku ya mi ta kasa kaba. No, bo ta papia si, bo ta papia le paso, no bo ta papia le paso hende hombernan tambe, hende hombernan tambe e momento ku nan ta frei nan ta masha lif, nan ta masha dushi, tur kos nan ta hasi pa bo, nan ta ba universo pone bo pa bo. Pero una vez nan di bo ku nan kasa, bosan tambe ta saka bosan kachunan, bosan ku ta Bosnan ta papiali. mas, bosnan ta mas, mas, mas erg ku nos den sentido ku wak. Ma dei, kuantu, kuantu aña bo tin kasá? Trinta i piku aña kasá. Bon, ami, 28. bon, ami ta bai 35 aña kasá, skucha bon, mi ta bai 35 aña kasá, su 36. 35 aña perdí. Awor, awor fo'i ora bo tin un aña, dos aña ta bai, bo ta mira ku ta perdí mente ta opa. Ki bo ta te 36? Exacto. Nunka mi ta yuda ku nada. Ah, mi mes ta mama, mi mes ta tata aki den, mi mi nada ta hasi nada. Awor, 36 aña bo ta bai hasi ku mi. E 37 bai laga mi, diripe, ay si 36 aña mi tin perdí ki ami. E ta sirbi. Awor, fo'i ora bo tin un aña ta bai, bo ta mira ku e ta sirbi, lag'e para. Exacto. Esei ta konta pa bosnan ku ta hende hòmber tambe. Pa tur dos banda. Tur dos Papito, banda. ki bo tin ku bisa, papito? Bisa. E ta konta pa tur dos banda, Bisa sí. lié, papito. No, pasobra e koi no, no ta, mane mane Angie ta bisa, e koi, e ta ègt un kos di di hende muhé ku ta semper ta subi riba nos. Ah, sí? Sí. Hende muhé Of no? Lupe, su arma mortal ta su boka. Su lenga. E style ku nan ta papia ei, e e. Nan ta mata bo. Bo ta bisa, Señor, Bo ta ta mira ki mi ta ta hasi pa e muhé aki, bèrdat? Ke men bo ta pone shel di tera bo. Bo ta traha, bo ta bo ta kobra, bo ta shel, bo ta kita ni dje sel, bo ta kita duna e muhé shel ei. Mañana ta bisa, no ke a mina mi nada. Pero dikon tur muhé ta wòrdu krusifiká? Krusifiká na e momento ei. No ta tur ta mesun kos. Korekto. Juist. Depende E ken bo hende, ta skohe. Esakto. Depende di ki rais bo ta bin i den kiko bo mira Bo crece y ki ba mira na cas bo ta hiba den bo otro cas. Pero tambe. Pasobra esey ta otro. Awor mi awor mi ke pa bosnan ban e punto no so nos a hablando di suegronan. Sí, sí. So nos a bai awor aki boso ta den boso guera. Ban pe. Tene ki suegronan papito bo ta haña ku ken ta mas metiche den e relacion di un pareha e suegro of e suegra? E suegro. E homber ta gusta mete mas? Sí. Sí? Den mi den mi Den mi ervaring Bo kuné. experiencia. Si, mi experiencia ta e suegro. E homber? Si, Ah. si. I abo, Encho? E mama, ma e mayoria bia. E mama, abo E Lisa? mama, e mama. Konta nos brevemente, brevemente un E mama. anekdota di loke ka E pasa bo. mama. Um, na a puntra mi, ora ku mi a yega kai sinta ku mi a konosé mi suegra, e di ku mi, Mi yu, Mi ta spera pa bo sa ta den kiko bo a hinka bo kurpa. El a bisa abo of el a bisa e yu homber di dje? Ami. Aha. Ta kiko ta kimen kesey? E Gustavo ta señal bo bo kita for dje amo no. Pero wak. E no Gustavo. Fue el a bisa mi koe pasobra e no Gustavo. Pero juist pesey pa loke el a bisa mi, m'a dal pega man'e. Kon nan ta bisa chikle pa mi no bisa e otro ku aya. Gustavo. Exacto, exacto. Ok. En Gustavo. Pero mi sabe ku Anto e ta Gustavo. Kiko te Niun mama ta por mal na yu. Kiko te kos ke tabata hasi brevemente, kortito, Loke so e nos tempo ta tabata hasi kortito. tabata ta, por ehèmpel, telefon ta rin, ami ta na kas di bishita. Bo por kohe telefon ei? Mi ta bisa, pero mi tin niun hende ta bèl mi akinan. E di ku mi, Kue e telefon midi. Bo tin ku kue, pasobra bo ta den su lugá. Bo ta den su Anto lugá. mi ta hasié. Sí, bo tin ku kue. Ora ku mi kue, ku ta pa mi kasá. Anto e ora e ta tendé mi, Bon, ta ken? Mi ta bis'é, So. El a kue telefon fo'i mi. E di ku, Oh, ku Rudolf? No, warda un rato asina. Tuma e telefon. E ora ami na mi deber, mi di, Bon tardi. Ku ken mi tin honor? Pakiko bo ke mi kasá? E mucha muhé ta bisa mi, Kasá? Mi di kuné, Sí, nos ta resientemente nos a kabi kasa. E ta bisa mi, Oh, an bis'el e ta un hende. Mi di kuné, Wèl, e hende ei no ta eksistí mas pa bo, awor aki ta ami t'ei, anto di awe en adelante bo ta lubidá e number di telefòn aki, bo ta lubidá ku e hòmber ei a eksistí, anto bo ta delete i erase fo'i bo mente. Pasobra ta ami t'ei awor. Ta ami ta manda. Dus bij deze, lubida, lubida e adres aki. No, bo mester adres, no adres. Wak. Adres, Voor di adres, ora, e hòmber voor su di mama. ora, No. voor di Encho, ora un ta webo ku tabata nan eens a pa ku e telefòn, skibi, o el su pelo nan beu. a buta ami ku e telefòn, for di ora ku nan a buta ami ku e telefòn Pa bo mira, komo si mi sa e hende storia, bo muhé, bisa ku e mama dje no komo gust'é. hende muhé, Pasobra ku ta e mama ke mi tin ku gustabo, e ta bai ku e defendé mi telefòn kas. bisa, Hallo, ai Minche, Eh, ta gasta mete te amiga di djeno. Bincha yu, ara mi ta yama bo beki beki yu. Kio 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 kio. Fuera e mama manda bo bai kue, pasobra e mama sa bon bon ta kio pa bo bai laga su yu. Abo tambe ba keda. Pero, Bo sa no, bo ta un gai hopi inteligente. Mi ta admira bo inteligencia, so ami no a pens'e, gai caya ta. Awor mi ta haci un pregunta, Lisa, con e posicion di un suegra mester ta segun bo si bo tin un relacion cu su yu como pareha? Mi ta hañ'é, mi ta konsiderá esei ku e persona ei mester ta manera un mama pa mi. E mester ta mi segundo mama i mi segundo konsehero. Na momento ku ami pidi pa konseho i mi tin mester di un sosten di parti di dje komo hende muhé. Esei ami ta haña. Eksakto. Abo den e kaso di bo dici, na ki momento bo ta haña un suegro mester duna opinion den un relashon? Na momento, wak, tur suegro por konsehá, nan por duna un konseho, ta keda na e pareha kiko nan ta kue tene for di e konseho ku el a duna. E momento ku ami ta haña ku un suegro por entremeté ta e momento ku ya kaba pa hopi ratu tin diskushonnan, to kosnan kuminsá sali fi man. Kosnan kuminsá sali fi man. Of pleitu den balkon di kas, bisiñanan ta tende, bo ta haña bisiñanan pará pafó ku vèrekèker ta wak rònt, ku tipi kosnan asina. Por ta e pareha ta bringa, den e momentunan ei mi ta haña bo sa, un suegro por entremeté òf e mama òf e hòmber no ta kèr sufisiente pa e muchanan. Dus tin momentunan ku mi ta bisa oke, por entremeté, pero ami ta bisa Tòg e pareha mester por solushoná nan problemanan nan mes. Nan mes deal ku otro, solushoná problema, oke kaminda boso dos no por sali afó, bo por akudí serka un otro persona. Awor abo Encho, bo haña bo ku kaso ku, pasobra tin kaso ku suegranan ta tira pisá riba kasá di nan yu muhé. Abo haña bo ku un kaso di un suegra ku por a tira riba bo pa buska bo komo hòmber tras di loma di su yu? No, no, atrobe ta hantaf no. Ta hantaf ki tipi hende bo a bai buska, ki tipi famia bo kier a drenta. Pasobra ku bo drenta den un famia natino, e suegra òf e suegri nunka en su bida e por buska e muhé òf e hòmber pa ban kuné. Òf pa tin un chelmentu kuné. O ta kiko abo ta pensa di un suegra ku ta hasi kos ei? Bon ya, ku den su yòngè jaren nunka e satisfasé su mes. Anto por ta el a gustaba baña bo un tiki leuk. Anto ya, ta wak ta kiko. Tin ora e mama ta mas dushi ke yu tambe, bo no sa nunka. Berdad. Un bolaga, tin ora bo ta e mama mas dushi ke yu, yu bieu bieu. Sí. Sí, yu ta laga kuma bai barika grandi, ah, pechu te aki bou, anto mama mester pichon pichon, anto i nan e wega ta bin no. Sí. E mama mester yama abafó. Bo e kushiná den short chikí, kaminda abo mucha yòn mes bo ta bisti shimi largu, bo ta sai, I nan e wega ta bin no. Ora mama semper ta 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 valop riba mucha yònnan, anto e ta tene su kop, anto e ta mira kon su yu ta kon ai no a biba pa biba, anto i nan ta skor. Anto e gai tambe por ta ku un tiki keshá den kabé, suegra ta haña zowizo e ora no. E ta haña no. Lo bo dal aden ku un suegra asina sigur sigur. Pero atrobe ta hantá Lupe den famia ki nèshi bo ba. Eksakto. Abo papito, abo, kita bo opinion riba esei? Bon, ami ta kere ku por ta e suegra por tin e ta test bo tambe. Esei ta esei mi ta mi prome pensamentu. Mi ta wak bo, ok, dikon dikon e ta haciendo e koi? Ta test e ta test mi, wak kiko mi ta bai hasi, òf ta riba e wega e mes e ta. Hopi bia e ta test bo asina, hopi bia flor bo ta nek famia ne kai bo sa kaba ke mama dje yu e yu ku bo ta basila ku nen tin homo. Ba mira un homo bin bia, mira e dos, ba mira e tres kara, mira kuater kara, mira flor e subi bo sa kaba bo ta riba e koe ta, e ta test bo. Bo mane ta seti un homo vas e hasi koi bo ta pensa e ta test ta test mi homo pero flor bo ta ne kasi bo ta mira awe Encho a bin, mañan Papito a bin, otro mañan George a bin, otro. E hasi ke ke ku bo sa kaba ku ta zòm e ta buska moda pa bo zòm e ku ta tèst mendo tin nan ta zòm e ke pa bo zòm. Entonces bo ta bira kosedó profeshonal bo ta zòm e. Bo ta zòm pasobra bo sa kaba ta riba kiko e ta no. Eksaktamente. Awa abo i ki bo ta pensa di suegronan ku ta tira riba nan nueranan? E ta un falta di rèspèt. Si. E ta un falta di rèspèt pa ku e yu. E no ta respetá su yu ni e no ta respetá e kasá dje yu tampoko. Sí. I abo? Na hantaf tambe, Lupe, mi tata tin sèn, mi ta kasá ku bo, bo sa ku ta mi tata tin sèn. Bo ta si kayente ke hòmber. Bo mester tambe tin. Ton bia tata hòmber ta buska e yu su muhé no. Tin bia te muhé tambe ta buska. Hòmber gaña bèl dje skondí. Mi mester dos shèn. Bo ta pidi ami, bo ta pidi mi tata pasobra bo sa ku mi tata tin sèn. Sí. Automaticamente homber ta duna un caminda, duna un caminda, tambe ta puntra bo ke bo meta duna anto. Exacto. E ta bustan wak bo no. Sí. Bo ne, no ta tubia te homber ta busca e muhe no. Tin ora te muhe ta bay pasobra e muhe, e homber tin blachi. E homber tin ko, ay no, tata, tata mi homber tin. Abo ku e persona bo tin pensa ku bo tata ta busca bo di zom bo muhe. Sin sa ku ta bo muhe ke pa bo tata zome. Exacto. E por sosode ambos banda no, manera Lupe ta bisa, por sosode ku ta e hende muhe Ta asela por sosodé tambe ku nèt kontrali, e tata ta mira e mucha e mucha muhé pichon pichon asina aki a te. E ta pensa asina. Sí. Papito ke abo ta pensa? Sí, bon, e somente ei e koi ya komo hòmber ya bo ta bai pensa dirèkt riba esei. Anto anto e ya. Ami ta keda para riba Lupe e ta hang af na e muhé. Pasobra ora mi tata hasi fresku bo e prome dia bo tin ku kòrt'é den stèp. Anto drei Anto bèntu mi bisa hey bo tata si tal tal kò woi mi bisa tata ban serio ku nan. Eksakto. Bo hasi hehehehehehehe ansa wiki drei rònt e ta bulbe purba un otro style. Ku bo keda ketu den e ta bulbe di tres style ora di kuater style ke mishi ku bo no bin bisa mi. Si. Pasobra mi ta bisa ay si e mucha bo ta wak e bo. Rico. Ma e fue prome dia. Ke hasi ñap, bo tu hasi ñap, pare. Bo ta mira ku un te ku e kensi ma. Pero bo tin ku wak tambe no, pasobra bo ta haña bo tin ora ku tin hende ku nan ta kere siegamente den nan tata. Dus bo tin wak tambe ku ora muhé bai bisa, mi bira man bisa bo, Encho bo sa, bo tata si tal i tal kos. E tin mai defende su tata. Anto esei ta pone tin ora ku e ta kere bo, tin ora bo ta yama ku por ta ene muhé ta keda ketu. Pasobra e sa ku ora e bati na bo porta i nana, bo ta defende bo tata. No, ta abo hasi kiko, ta abo hasi torno. Nos ta den e kaso ke Dubai. Por ta mi tata a mira mi tio ta hasi kayente ku bo, bo no ta bisa mi mi tio a hasi kayente ku bo. Mi tata si bo ta bin bisa. Atrobe e ta keda n'e muhé, n'e muhé, pasobra n'e muhé e ta skis kiko e ta bisa, kiko e ta bisa. Pasobra asina nos nos bida diario ta. Pero por ta tambe, Encho, ta ta meskos ku tin kasonan kuantu, pa pa ño un sekreto ta elbida di kuantu incest tin na Kòrsou. Anto di kiko ta pasa, bo ta haña bo ku bo sa kiko e hòmber por a menasa òf bisa direktamente na un mucha òf na hende muhé, no? Anto di bo ta haña bo ku ku kometementu di adulterio ku tur kende ku hende ta haña el e kohibí ku e no ta papia bisa e bèrdat pa evitá problema pa no e bira bringamentu entre tata ku ku yu. Tata ku yu. Pero esei ta nana pa bo mira kiko ta di importansia e konfiansa i e relashon ku bo ta bou òp ku bo pareha no. Pasobra ora bo bou òp un bon un bon relashon un bon konfiansa e muhé por sinti el a habrí pa yega na e pareha bis'é tur tipo di kos ku ta sosodé. Ta dependé di e hende hòmber tambe. Ki tipo di di confiansa do cu relacion Nos ta duna boso bo bou tur of cu e confiansa. e e Tur confiansa bo duna, pero boso ta habusa Dios dje confiansa tambe. Awor wa wa dor cu mi mester bay E suegra, Lisa, Absolutamente cu nos ta Lisa wante duro na cachete. So nos tin un bay un break comercial despues bo tin bisa e cos de suegra no mi ke pa bo bisa mi tambe si un suegro por ta opina hopi bia pa e bon di un relacion Ya ku e tin mas eksperiencia. Esei ta mi ke pa bo kontestá. Ta gozando ku Nos ta su pasa un probechá rato di hende ku televidente su pa kumpli konfiansa. atrobe ku un par di kompromiso ku nos anunsiantenan djis nos ta bek. Kòrsou su lider nobo, Gilbert Ricardo, un lider firme, pará den su sapatu, ku a demostrá i proba sin sinta riba e stul a hasi kosnan grandi pa Kòrsou. Kapasidat, firmesa, liderazgo, vishon i determinashon pa logra. El a drenta den polítika pa abo ta mihó. Ban sostené, ban vota p'e. Kòrsou su speransa, Gilbert Ricardo. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez i Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinkonero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenet i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, Esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe diesdos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa, abi cu nos tema Suegronan mester opina den un relacion? P'esnan cu ta sintonisando nos den lat awe nos invitadonan di honor ta señora Christy Corasol, señora Lisa Haseth Domacassé, señor Encho Enrique y señor Maurits Papito Todey. Pero nos a laga un pregunta pasobra cu Lisa tabata bay hopi energico riba Ancho awor enton m'a haciel e pregunta cu e por bisa tambe cu si suegronan por opina hopi bia pa e bon di un relacion ya cu nan tin mas experiencia pero prome cu bo contesta mi bo mester sa cu semper den laat mi tin un cu ta compaña mi no anto cu bosnan permita den zey aki den zey aki mi tin e televidente ta mi ponche Caribe ami con mi ponche mi ponche y yo. Porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegá di con mi ponche Caribe. Di Leañez y Compañía Anónima, e ponche cu ta poncha tur ponche, Ponche Caribe. Esun cu ta domina Caribe completo. No tin mas riba nos ponche di Ponche Caribe di Leañez y Compañía Anónima. Ta p'esey nos tin e nomber akesina aki. Ki bo ta pensa di mi ponche? Masha dushi mi e ta smak. Uhum, bo ta kere bo paña bo anochi ku ku Encho of ku Papito tumando un ponche? Ay, ay, ay. Problema Lisa, bo ta gusta ponche Caribe? Kua bo ta gusta mas? E pistacho. Pistacho. Ami ta gusta e original. Aha, abo tambe ta da, anto abo kua bo ta gusta? Ami ta gusta tur. Si? Si. Anto o ke ki si bo mester haña bo ku Lisa ku Chris di un anochi ki bo ku un ponche ki bo ta hasi ku nan? Mi ta basha tur riba nan, fi kab'é te pia, laga nan keda laga nan keda ponchá, laga nan keda ponchá ponchá. E ta Pa laga bo despues nan ponche. Ponche. Strike out. Ponchá ponchá i abo papito? Ami e pistachio mi gusta. Si? Esei ta Hopi dushi. Esaki tambe, pero pistacho ta e record. Exacto. Awel bon, awel ya bo santo, bosnan pone di acuerdo cu nan, to ba con boso ta bay haci un anochi un reunion cu mi Ponche Caribe, bo tende? Sigur, sigur. Ok, sigur. Si. Awel, bo bo pone un un manera, mi sa ba saca lenga, un coki bo imagina ayi. Pasobra mira caba despues e programa con nos ta bebe ponche sigui discuti boso Lupe mi ta pidi bo cu wak busca modo di rek e programa así mas ta dos ora y mei boso wak ma keda cu cu gana di splica e e E hendenan ku un par di kos, nan tambe tin ku e splika, pero mi ta siña despues e programa no ke ponche Caribe. Awel bon anto. Televidente, nos ta bay pa Encho un bes aba, pero ya bo sa, tur productonan di Leañez bo ta haña na nan bunita showroom den nan edificio Leañez na zona industrial di nan, pero bo ta haña tambe den tur supermarketnan na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Hulanda y hasta na Merca y Hulanda, manera semper mi ta bisa, Nos ponche ta domina mercado mes mes, ke men Ponche Caribe pa tur bo momentunan especial di Leañez y Compañia Anonima. Mi ta bay lag'e pa na final di programa enton mi ta duna bo encho enton bo ta wak como bo ta disfrute cu nan, ke bo ta bay haci cu nan abo cu papito, bo tende? Un bote tin pa boso so wak como bo ta haci cu nan, ah? Nos tin bay pidi e pistacho pa bo enton. Sí, no. Abel bo, abel tenel enton bo sa ke bo ta. Ta pa ami cu. Lisa. Lisa. E ta keda aki Ah, ke ta keda? Ai net. Encho. Sí. Bisa mi brevemente Lisa, ki bo ta bay bisa Encho wori? Encho tende. Ora no, ku bo ta drenta kas di bo suegra, o bo kabi kasa, bo a bay biba seis luna, seka bo tata ku bo mama, huntu ku bo kasa. Nan a asept'é, tur kos a bay nechi, keurig netjes. Zes maanden. Sí. Bo ta drenta kas di bo suegra. Sí. Komo hende muhé. Sigur. Respetuoso te bai pasobra mi a wòrdu kriá. Nètjes, sigur, sí. Riba un liña. Tayonan ta wòrdu shushá. Bo ta mira e stapel ta krese, anto abo a krese den un kas ku tur dia tin un hende ta laba tayo. Un pregunta, promé bo sigui, no? Wanta, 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 want'é na, want'é na punta dje lenga. Bon, mi ta drenta kushina, mi ta laba kos, pa malu despues di sinku minüt, ra! Sero trobe. Ok. Ke mende ta despues ku a kasa bo a konosé famia dje wiki laba ta yo ento? Ke men promé kasamentu nan ta ta hasi ento. Nan no ta tin chèns pa hasié. Pakiko? Mi tabata muchu korekto. Lantá otrobe den un liña nèchi, sí, hopi nèchi. Maske mi por bisa bo sí ku m'a frei mi kasá tres aña largu sin ku mi tata ta sa, sin ku mi mama ta sa, sin ku su mama ta sa i sin ku su tata ta sa. Úniko hende ku tabata sa tabata. Medina, ku ta su madrina i su tanta. Un Ami sunchi ta haña, grandi p'e. sí, ami ta haña Pero ku. wanta, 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 e kon kaba. Bo tin ku, aha. Wanta, wanta. E di, e Dai kek ta lier, bina ku se ora ku tempu mi a ta bai. drenta, ora mi a drenta kas, tur djasabra ta mi ta laba baño. Ta mi ta laba tayo tur dia. Ke bo a bira kria e kas di bo suegronan. Danki. Lupe nan no gusta bo. Fue e Pero dia di wanta, ku duna wanta man. no, Anto bo ta wanta. abo mes ta hasié. Wanta, wanta, wanta. Bo ta hasié pasobra bo ta mucha yòn, bo a kasa yòn, bo no tin niun malisia den bo kabes, bo ni tin ningun hidden agenda. Kiko ami a bin komprondé despues? E ribalidat di e famianan aki no a kuminsá na ami. A kuminsá na mi abuelonan, mi ansestronan. Anto ta dor di esei nan Dor tabata di baha esei esei, e ta bin. nan tabata baha e influensha ei riba mi. Riba dje. Pero mi tabata honesto Sí. i ta p'esei e honestidat ku mi tin, tantu pa ku mi kasá i ku ami, Nos ta huntu te dia djawe, uní Sí. mas fuerte ku nunka, Ku pasobra nunka. eseinan no Mi ta a un kibra. aplauso pa e A ver, eso, no, aplauso. ok. Pero riba mi pia mi ta bisa bo. Aha, bisa Riba mi lié, pia mi pasobra ta bisa tempu ta bo. kabando. No tabata gusta mi. No. I don't care. Ba, ba skapa pasobra ku ta otro hende ku kier hasi bo daño lo bo ta tin sinta aki awe. No, Aha, bo wa, sa. wa, aha, wa, wan wan tur Wanta, rati na, pasobra mi wanta. tre, mi tin mas pregunta, tu tempu ta kabando. Pasobra e, e, Mi e mester kos ta muchu papia. dushi, e kos ta muchu No, ma mi mester tempu pa tur mes un kos. Awor bo ta haña, no, ku bo partner mester entremeté na momento ku bo suegra ta metiendo muchu den boso relashon i ta falta bo rèspèt? Osea, si bo ta mira ku bo suegra ta faltando bo rèspèt, anto bo kasá, bo partner no ta hasi nada. No, no, e hòmber tin ku parese. Sí. E tin ku, e tin ku, kon ta bisa? Entremeté den situashon. E tin ku tin ku hasiel. Mama ta gusta mira, mama ta mira zumbi na Mama pia. ta mira zumbi na Mama ta pia. mira Ma zumbi na warda. Mama ta mira bo ta haciendo koe Mama, abuso, haci koe mama, chambon ku mi, warda. e Mama, pascual ku mi, no, ascual ku warda, bo. warda, warda, warda. Ai, wala, Mama, Scucha Enzo, mi, Enzo, namo un warda. chance, No, namo un no, chance. laga mi ku mi papia. Ba papia hoy duna mi un chance awor. Caramba, Bo la bata sinta no ketu kende. bo tende. Si. Lupe a splika duidelijk di e suegra ta bezig ta faltando mi respet. Yai nan bo faya kaba. Paso ku mi ta bezig ta hasi ku e abuso ku bo, ku mi ta bezig ta kiko ku toro ku bolbe, mama no ta eens, bo no tin derecho falta mi respet. Por ta Bo ta mi trata mi suku ku ku salu den respet. mi wowo mi no ta mira, e muhe si ta mira. Wak, e muhe por mira tur kos. Pero esei no ta na bo derecho di falta mi respet. Anto e ta n'e homber su deber e E ora hori ei mi ta hala di. mi mama su atencion un Ok. canto, mama kico pasa cu mama a Rose? Ei na no señor, bo ta Asunto mira bo ta anto. cura pa uit bo mes, bo curason ta yin cu bo tin problema cu suegra? Awor awor laga mi haci un laga mi haci un pregunta na Papito, Papito, bo ta haña cu ta bo suegra mester cushina pa bo casa of warda cuminda tur dia p'e? Si e ta haña e kos leuk, dikon no? Ai ai ai, dushi zwa. Dikon no? Ik bedoel, e mester bin di tur dos banda toch? E suegra tambe mester por ta kushiná pa nos tambe. Abo, abo ta haña leuk ku ku bo ta kushiná, anto tòg bo kasá tin ku bai kome na kas di bo suegra, bo sa ta wòrdu kuminda p'e? No. Ata mi ta kushiná na kas. Mi ta kushiná na kas. I komo di bai bai kome seka mama? Bon, bon. Bon bo bòlta un yambo, bon bo kushiná un bonchi. Ata mi ta bisa Ata ta bo. kushiná pa no bai kome. Di kultura bon ta papia. Suegra tin ku Ami ta mihó aseptá. kushinadó e ori. Suegra tin ku aseptá ku hòmber a kasa, anto ki ta pasa manera Beibel ta bisa ku e hòmber ta bandoná su kas, bandoná su mayornan pa e bai Exacto. forma su bida Ku su muhé. ku su su kasá korektamente. Anto e ora e suegra tin ku komprendé, haló, ku e yu hòmber no ta bou di su saya mas. No. Dus e tin un kasá Skucha pa Dushi, sòru p'e. skucha ami aki. Mi mama ta kushiná tur dia, Ok. nos por bai kome serka dje. Weliswaar esei si. Oe, Nos no por ku bai kuente kome. nada ke kushiná, ke No, esaki wara, ta? wara, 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 Angie, wara. Nos por bai kome pasobra sa sosodé bo ta yaba ku tin suegranan ku hopi bon kurason, ku nan ta bisa, e, e laga mi kushiná bon kiko, e yu ta gusta kiko, anto mi ta invitá e ku su kasá bin kome. Why not? Dikon no? Pero bo ta asina si ku ami ta mata mi kurpa tur dia Pero hopi kushiná, bia ora anto dja ora yabanda mama ta suegra kushiná tambe pa ta yu no. kushiná pa yu kome. Hopi bia Enta Lope pai. ora mama ta kushiná pa yu bin kome pasobra mama ta mira ke esun ku bo ta kuné no por ni No ta kushiná. bèrdat, tin ora, tin ora, no, no ta bèrdat. Tin ora e mama ta igual, tin ora e mama ta Laga mes laga tambe. papito bisa papi ay No, papito. Sí, sí, no, ta hopi ei, bia mi ta tambe ei. esei ta e muher ku por ta e e pareha. No sa e style ku lokual e mama tabata dun'é. Bo mende? Awor laga laga mi laga mi bisa boso un kos aki. Encho, Encho, Encho laga mi bisa bo, ami ta e tipo di mama ku yama skirbi un buki kaba ku yama Cocinando con Lupe, anto pabia pa tur esnan ku ke aspirá man di mi yu hòmbernan bin pasa serka mi bin siña mi resèptnan ku si bo no por hasi estilo di mi, Anto e riba ta siñ'é, pero mi no ta bis'el ku e mester ta estilo di mi. No, e mester tin su mes estilo. Pero banda di esei e mester por kuida. Kon ta bisa mi ma mi yu dun'é konan ku ami ta gusta pa mi yu tin mester bin tur dia serka mi. Korekto, pero pero awo warda Lisa, pero ta abo su deber tambe ku por ta e kuminda ku mi a kushiná ku bo no ta gust'é bo ta drai bisa mi, ey ma bo sa mi no gusta e kuminda ki asiki. Anto e hende muhé tambe ta traha e ora riba su parti di kushinamentu. Exacto, awo tende ki Awo encho. bisa ey bo sa Wak ku chènse pasa seka mama así ku ratu, lag'é mustra bo dos tres kos, no ta kita nada, tambe. Awor tene ki nan di ku mi ka keda. Estal ku ta bisa ku e ta bai, e ta un tiki manera, un tiki sòf, pasobra hopi bia ora un ora un gai bis'é asina, bon, mi no gusta e kuminda ei. Ansi ta ken bo ta? Kiko kiko? Kiko kiko? Bo sa di mas Awor tene imagen ki di nos ku ta nan di hende ku mi ora dos ta minuut so Hopi keda. bia asina, no, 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 Awor papito. tene ki nan di ku mi ka keda lisa dos minuut so ke me bosnan tin ku resumí awor aki na binti sekonda kada un e koko mi te puntra aki. Ta korekto ku ta bo suegra tin ku laba bo jòkinan Encho? Kua kua suegra? Esun ku bo tin. Laba kua jòki di mi. Dios libra e muhé ku mi tin tu laba nan, ami mester laba nan. Ok, ta ke koke kuminda tambe ta e muhé ku bo tin di ku kushiná pa bo no suegra. No, no, tin ora no, tin ora wak, bo sa keda komo, bo sa bis'é, tin ora no, e ta keda laf e muhé ay un par es brek. Bo sa ku ta bèrgwensa bo sa. Bo suegra ta bira un brek. Pero ami ta mira e otro, imaginá bo suegra a ta laba bo jòkinan pasobra ta kos ku un gai a bisa mi ku e tabata sintié super inkómodo pasobra ku ta Su suegra ta bin gewoon esaki cu e su jockey nan bay lava. E hole ta holé no. Awel ora ke holé. La holé. Ora ke la gusta e holó tei ne problema ta bini. La holé. Paso ora ke e suegra a gusta e holó tei ne te bula riba e buchon hambre ori. No, mi coge nan ya bo ta sinti bo straño no. Aha, awor kiko bo ta bisa tur esnan ku ta suegro of suegra ku na e momento aki ta mirando e programa aki? Un mensahe breve pa tur e suegronan pa mi. Bon, ami un mensahe ku mi tin pa e suegro ku suegronan ta ku Ok, laga e pareha mes purba solushoná nan problema. Kaminda ku boso mira ku kos ta bayendo fo'i man, e ora mi ta bisa, ok, por entremeté. Òf bo por duna un konseho tambe. Manera mi ta kòrda un palabra mi tata bisa mi ku mi no ta lubidá nunka mas, e di ku mi bia mi yu, ke gai no ta kumini bo no puta bou. E no a entreme, e no a bisa mi nada, pero e ta mira tur e situashon, e ta mira, e ta mira tur kos ku mi ta pasa, ku mi tabata pasando aden. El a bira man bisa mi, mi, mi yu, si e gai no ta kumini bo but'é abou. Pero el a keda te ei, el a gewoon duna mi un konseho, a keda na ami, si, e no a entremeté, no, el a keda na ami si mi a sigui òf òf ku mi a ponel abou. Exactamente. Awor Lisa, brevemente, suegronan hopi bia por ta motibu di kiebro di un relashon brevemente? Sí. Ok. E por ta, e por ta e causa di e separacion. No simplemente algo positivo, mi ta bai e duro, paso tin ora E suegra ku e suegro ta hasi todo por todo ku no, e hende aki no ta bon pa bo. Awo abo papito, brevemente, osea ki mensahe bo tin pa suegronan ku ta mirando ora aki? Duna konseho positivo, keda transparant, anto Yuda tur dos. No tuma Yuda part tur pa dos. Yusuf. Korekto, Keda esei mi ta neutral. kere Keda bisa. neutral. Sí, keda neutral. Keda neutral. Encho, abo bo ultimo mensahe? Sosé. Mi ultimo mensahe ta ku awe hopi hende a sinti nan stali manera e programa ku nan tin. Pa pro. Kaso serado, mi ta bisa kaso serado. Hopi hende a eit nan mesa we. Awe koe mi a gusta. No, pero abo tambe ta manera kos ku ta yen ku eit bo ta. Yen ku bo tin wanta pa den ku bo ka mi saka. Ami ta hende, mi ta papia ku e realidat di bida, anto mi bida mes ta hopi resto, hopi gezellig, mi suegra stima mi desde dia ku ami smak mi nunka kos malu. E tene ki bisa, pone na rudia pa e pidi despensa pa tur e konan ke la bisa boso e. No, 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 e no, e konsei ta pa Argenis, Argenis Huerta, si, no, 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 Argenis. Duna nan un sunchi, duna nan un sunchi. Encho No, no, mi suya sigi. Si, Encho wak den programa e ta asina aki, pero. Argenis ta bati nos hasta na radio. A ber, tene ki televidente asina ki lamentablemente no sé koe Ancho ta tin rason, ta dos ora nos mester hasi e programa, pero lamentablemente ta un ora nos programa ta dura, pero mi kier a gradeci bo inmensamente Cressy pa semper ta ei cu mi ora mi pidi bo, Danki mi Lupe. stima bo, ta mi yu muhe, si mi ta tin un yu muhe televidente lo ta mane, e lo ta canta manera e ta tin e curpa di dje, lo ta tin tur cos di dje, e mi stima Danki abo Lucy. mesun mi stima bo, mua, bo mesa bo bo a laga mi sinti parti di Pacheco hunto cu mi we no, y abo a laga mi sinti parti di Dianita cu mi we, anto Ancho bo a laga mi sinti cu mi tin un yu homber mas cu ta saca mi cara ki ora mi a stage toch? Si, sigur, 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 Bo sigur. daba nos sunchi pa bo mama aki? Pero Lupe, pero Lupe, mi ta mi ta kere bo otro otro un bia, mi ta bin mi ta bin cu un pregunta pa bo. Lupe ta gusta gai yòn? Oh, nos ta beta bisa ei, e un saco bo mesa mane crece mi su rato tras. Nos ta beta ke den un den un den un otro conversacion. Laga laga mi laga mi hala Rosendo anto nos a bin bek riba dje. Televidente masha masha danki un bia mas na tur tur nos anunciantenan cu programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti. Anto no lubida e gran evento dia cuater di maart di Sinash y Nomseibo Ku ta bai tin na Parasasa kòrda bo kumpra bo karchinan bo ta na tempu ainda 75 florin pa persona VIP 150 i nos ta i huntu ku nan nos gran Shamiro Anita i tambe e DJ mi a lubida su nòmber awor aki pero enfin nos ta bai tin un tremendo espektakulo pa boso dia kuater di mart pues un danki tambe Vooral na bo televidente pa un bia mas a permiti ni mi drenta den e calor di bo hogar of di bo establecimento comercial. Masha masha danki pa su feliz anochi y Dios bendiciona bo y ricibi un dushi sunchi di sabor curasaleño, bonairense, rubiano, venezolano, na bosnan tur y tambe mi mi por keda sin gradici mi ekipo tecnico bou di direccion di mi director Herman Ramirez kende na avenochi tabata hunto cu nos. Te despues. Leañez y Compañía Anónima a presenta De Frente cu Lupe.